Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB. Garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga barata ngunyan na Lunes. Kami ang mahatod kan barata. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Peralta. Enot sa headlines kan mga barata. 12 katawo, irido, matapos na mabanggaan sa indang piglunan na van nin tren sa barangay Gapo, Daraga Albay ka nakaaging aldaw. Mga tauhan kan PNP nakataltag ngunyan sa mga eskwela's publikas para sa seguridad sa primerong aldaw kan pagbukas kan klase ngunyan na aldaw. Gobyerno lokal kan Legazpi City asin iba pa pinasalamatan ni Pirisaan National President Ed Balasta sa matrayumpong pakawat sa ibong kanaging problema sa supply nin kuryente asin tubig. Selebrasyon kan World Day of Grandparents and the Elderly ginibo sa mga parokya kan Diocese kan Legazpi kaso hapon. Sa lado nasyonal, Bagyong Karina inapod ni Marcos na perfect storm. PBBM nagpaluwas na nin direktiba na pugulan na makaabot sa daga an oil spill sa Bataan. Philippine Coast Guard nakaalerto sa Balik Eskwela 2024. Lowest bid, bako na sa naiyo ang basihan para makatukdol nin government project. Sa ibang nasyon, siyam katao gadan sa surusuan sa sarong gospel concert sa Congo. Baretang sports, laban ni Pinoy boxing champion Manny Pacquiao asin kan mixed martial artist na si Rukia Anpo kan Japan natapos sa draw. Detalles kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ipinautob kan Police Regional Office 5 ang mas pinakosog na police visibility sa mga eskwela's publikas pati na mga pribadong eskwelahan sa Kabikolan. Ngunyan na primero aldaw kan school year 2024-2025. Sigun kay PNP Bicol Regional Director Brigadier General Andre Dizon, ang inisyatibong ini may katayuhan na masiguro ang kaligtasan, mabawasan ang anuman na insidente ng krimen, asin masiguro ang maray nabulos kan trafiko sa mga eskwelahan, asin nasakop kan riyon. Sinabi ni Dizon na sobra sa 1,000 mga pulis ang nakataltag sa mga mayor na tinampo para dahan asin mga eskwelahan. Apera kini, iguanin 438 police assistance desk sa 3,892 na eskwelahan sa riyon. Magiging regular man ang PNP Bicol sa pagpapatrolya sa mga tinampo asin mga pampublikong lugar gamit ang sendang motorsiklo asin bike patrol. Magkakaigwaman nin information drive o pagdistribute nin mga flyers kung saan nakapalamandigdi ang ligtas balik eskwela crime prevention and safety tips. Pati naman mga numero na pwedeng apudan kung kaipuan nin police assistance. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933.
Naatab asin excited ang mga estudyante sa enot na aldaw kan sa indang balik eskwela ngunya na aldaw para sa school year 2024 to 2025. Nanutaran kan DZGB News sa manlain-lain na eskwelahan sa Legazpi City ang mga estudyantes asin mga paratukdo mantang nahiling sa mga inian sa indang kahandaan sa eskwela. Sa Kabaangan National High School kan Legazpi City, ipinahayag kan sarong estudyante an sa iyang excitement sa pagbalik eskwela sa pagsasabing pinaghandaan niya ini kasabayan sa iyang mga magurang. Mientras tanto, nanutaran kan DZGB ang presensya kan mga personahes kan Legazpi City Police Station sa mga eskwelahan asin mga tinampo. Ini kasunod kan direktiba ni PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon na pakusugon ang police visibility sa mga eskwelahan bilang pagsiguro kan seguridad kan mga estudyante asin mga paratukdo. Enot naman na ipinahayag ni Albay Police Provincial Director Police Colonel Julius Añonuevo ang kahandaan kan Albay Kasrug Cops sa paagi kan sa indang ligtas balik eskwela kung sa inyaon ang presensya kan pulis sa mga eskwelahan, terminals o transportation hubs asin mga places of convergence para maprotektaran ang mga estudyantes, mga paratukdo asin ang publiko hali sa mga anumang insidente nin krimen arog kan harabasan, salisi, physical injuries asin iba pa. Sobra 25 milyones pesos ang kantidad kan danyos na iwinalat kan habagat na pinakusog kan bagyong Karina sa sektor kan agrikultura sa Kabicolan. Sa datos kan Department of Agriculture, nasa 2,120 ang kabilugan na bilang kan mga apektadong paraoma asin parasira, mantang nasa 1,098 naman ang kabilugan na hektarya kan kabuhayan na naapektaran. Ang Camarines Sur ang may pinakadakulang bilang kan mga naapektaran kung sa sobra sa 22 milyones pesos ang kantidad kan danyos mantang 2,023 na mga paraoma asin 31 mga paratanom nin mais ang naapektaran ang kabuhayan. 8 paraoma naman ang apektado sa Camarines Norte. Sa Sorsogon, 52 na parasira na apektado asin 2,320 pesos ang kantidad kan danyos. Sa Albay, anom na paratanom nin mais na may 8 hektarya naman ang apektaran kan bagyo kung saan nagwalat ng sobra 120,000 pesos ang kantidad kan danyos. Katakod kini, padagos ang pagkikipagtabangan kan DA sa mga local government units para sa monitoring sa iba pang apektadong paraoma asin parasira sa Kabicolan. Mas pinahiwas na benepisyo ang darakan pagpautob nin premium adjustment kan PhilHealth. Sa programang Alagang PhilHealth sa DZGB, sinabi ni PhilHealth Bicol Public Relations Officer Gigi Naron na sa paagi kan premium adjustment, mas pinagayon ang konsultasyon sulit at tama o konsulta package. Ang konsulta para sa gabos na Pilipino, kung saan kasabay digdi ang konsultasyon sa doktor o regular na pagpapa-examine sa 13 laboratorio mantang 21 na bulong para sa nagkapiranghelang arog kang asthma asin hypertension. Igwamanin 156 hemodialysis sessions para sa mga pasyenteng may chronic kidney disease stage 5. Pinataas ang Z benefits para sa orthopedic implants, high-risk pneumonia na nasa 90,000 pesos hali sa 32,000 pesos. Ang hemorrhagic stroke nasa 80,000 pesos hali sa 38,000 pesos. Ischemic stroke nasa 76,000 pesos na hali sa 28,000 pesos. Para kaini, nagkaigwaman nin 30% increase in case rates across the board asin bagong benepisyo para sa outpatient mental health benefits package na maabot nin sagud sa 16,000 pesos kada tawo. Dakula manggalaray ang naging pasalamat ni Prisaa National President Ed Balasta sa gobyerno lokal kan Legazpi City asin iba pa na nasa naging katuwang sa matriyumpong pagkondukta kan sarong simanang pakawat sa ibong kan mga isyong nagruluwas aro kan problema sa supply nin tubig asin kuryente. Sigun kay Balasta, sa anong na aldaw na karawat na matian ninda ang suporta kan gobyerno lokal, incident management team, mga eskwelahan asin mga stakeholders
para maging matriumpo ang mga aktibidades. Sa ibong nalado, sinabi man ni Alkalde G. Rosal kan Legazpi City ng pagiging host kan presaa sa rong oportunidad as sinakulang honra sa gobyerno lokal kan Legazpi sa pagsasabing nakatabang ini sa turismo asin sa ekonomiya mantang itinauman kan LGU ang gabos na makakaya para sa nasabing aktibidad ang ginibo kan nakaaging Sabado o Biyernes ang closing asin turnover kan presa sa Ibalong Sentrum for Recreation. Nagpaparahay ng unyan ang 12 na katawo matapos mairido kan mabangga kan tren ang piglunada na bihikulo sa may bypass road kan Barangay Gapo, Daraga Albay alas 2:30 nin hapon kan Hulyo 27 ngunya na taon. Sa inisyal na investigasyon kan mga personahes kan Daraga Municipal Police Station, ang embweltong kotse sarong Toyota Hi-Ace commuter van gray na pigmaneho ni Larry Marilla E. Ombao, 35 anyos asin residente kan Barangay White Deer, Poblacion Jovellar. Pabalyo na ini sa railroad papasiring sa Barangay Dinoronan hali sa Barangay Pandan, Daraga Albay kan aksidenteng mabunggo kan passenger train na papasiring na sa Legazpi City hali sa Sipokot, Camarines Sur. Nagresulta ini sa pagkakairido kan mga pasahero kan nasabing van mantang tulos man na naidalagan sa pinakaharaning ospital. Ang driver kan van daima nagsapar nin lugad asin nakasalbar sa nangyaring aksidente. Sa ngunya nasa kustudya na kan Daraga Municipal Police Station. Ang driver kaini, driven vehicle ORCR asin driver's license para sa magkakanigong disposisyon. Importanteng parte kan kapalibutan ang mangrove ecosystem in huli ta nakakaserbi ining first line of defense kan sa tuyang mga baybayon. Sa programang Boses kan Kapalibutan sa Radyo DCGB, ipiniluwanag ang dakulang papel kan bakawan sa pagprotehir kan kostales asin importansya kanin sa food security dalan sa mga iba-ibang hayop ang nabubuhay digdig. Dakulang katabangan naman ini sa pagsurop nin carbon kung sain 8 beses ang sobra pa ini sa rainforest kaya importante ang bakawan sa climate crisis. Katakod kini matriumpong na ibalik kan gobyerno lokal kan Piato Diaz, Sorsogon, katuwang ang iba-ibang sektor siring kan Simancor ang gayon kan mangrove ecosystem. Mientras tanto, dakulang katabangan ang mga bakawan sa pagprotehir sa komunidad kontra sa natural na kalamidad. Dagdag pa, na pag nakukuhanan man kan mga lokal na gobyerno o residentes ng kabuhayan ang mangrove ecosystem dahilan kan bastanting yaman dagat asin pag-uswag kan turismo dalan sa pambihirang rehabilitasyon asin pagmanihar kan bakawan sa pagtatarabangan kan gobyerno lokal, organisasyon asin mga lokal na komunidad. Rekonosido ang Prieto Diaz Mangrove Ecosystem asin nahakot ang premyong Best Mangrove Award sa Kabikulan. Ipinagselebrar kasuhapon ang World Day of Grandparents and the Elderly sa manlain-lain na parokya kan Legazpi Diocese. Ang selebrasyon ipinag-inisyar ni Pope Francis poon kan taong 2021 na ibinaba sa mga lokal na simbahan. Matatandaan kan Hulyo 26 sa tuyang ipinagselebrar ang Feast of Saint Joaquin and Anne, ang lolo asin lola ni Jesucristo. Sa pahayag ni Legazpi Bishop Joel Bailon, sa iyang sinabi na pinagtatauan doon ni Papa Francisco sa selebrasyon na midbidon kan gabos ang invaluable contributions kan mga elderly, kasabay kan pag-enganyar sa syudad na tabangan na malabanan ang sa indang kamunduan asin foster intergenerational solidarity. Pinag-enganyar man kan Vatican sa paagi ni Cardinal Angelo Di Donatis, pamayo kan Apostolic Penitentiary ang plenary indulgence sa pagbisita sa mga may helang, namumundo o disabled elderly persons.
Pinugulan inda kagawad July Tingson, asin kagawad Bob Banyaga kan sanggunian bayan kan Ginubatan Albay na ubuson asin parolodon kan mga residentes anatatarang 200 na puonin anahaw sa mga bulod na barangay kan Banwaan. Ini matapos to kadon kan duwang opisyal na nagkaparang barangay dalan sususug sa informasyon sa senda rampante han paraludan in anahaw. Palawanag ni Tingson pagsuway ini sa Municipal Ordinance poon 2004 kung saan ipigbabawal ang pagputol sa mga siring na kakahuyan sa pagsasabing proteksyon ini sa baha asin wind barrier sa panahonin bagyo. Pagabot sa lugar kan duwang opisyal positibo asin turumbana ang mga puonin anahaw sa mga kababuldan. Nakakargana ang 200 na mga pinutol na anahaw mantang sa ropang 200 na popurutolon alaga na pugulan ini. Kansitaron kan duwang kagawad nakapagpresentar nin kompletong papeles asin pirmado ini ni kan Penro sa paagi ni Ferdinand Baltasar sa pagsasabing dainin aram ang siyendang opisina na may ordinansa sa siring na lakdang ang Ginubatan. Katakod kani ngilian ang duwang opisyal sa pagsasabing dahin na dapat ini maotro. Sarong miyembro kan pinagtutubudan na communist terrorist group ang nadakop kan mga otoridad sa barangay Tibabo, Piudoran, Albay kan nakalihis na aldaw. Sa report na ipinaluwas kan Albay Provincial Police Station, nagkondukta nin intel-driven operations ang mga otoridad sa nasabing lugar kan bigla na sanang nagdulag ang nasabing persona dahilan para bukudon asin madakop. Nakuha sa iyang posisyon ang sarong kalibre 45 Taurus model, 10 rounds nin live ammunitions asin sarong IED. Sigun sa Albay PPO, ang nadakop na persona ang makakahampang sa kasong pagbayular sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act asin Republic Act 9516. Yan ang primerong kabtang kan mga barata. An iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Bicol for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Bicol Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024.
Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Iba akong may picture, tuwa na visto mo. Si Jessup Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, minapulos na, ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang Generica, damang-dama. Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginawa. Yan ang ginhawang Generica. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Barreta sa Lado Nacional. Inapod ni Presidente Bongbong Marcos na perfect storm ang bagyong Karina na ruminapado sa nagkaparang parte kan Pilipinas asin nagwalat ni dakulang danyo sa buhay, agrikultura, asin infrastruktura, pati na mga propiedades kan kadakol na namamanwaan. Sigun sa Presidente, nagsarabay ang bagyo habagat asin high tide kaya dai nakalawas ang dakulang bulto ng tubig sa
sa mga bulusan asin agian ka na tubig uran. Sinabi pa ni Marcos na naing efekto ang pumping station dahil naging problema ang mga nakaulang na basura kaya kadakol na mga lugar ang nagsapar nin hararom na baha. Sigun si Presidente, day man kakayanon maski sunodon ang aviso kan hydrology expert na magtindog nin haralangkaw na dike o kaya flood control kaya anailing na solusyon iyo ang mag-impound ng tubig para mapugulan ang pagbaba kay ni sa mga kaharungan asin komunidad. Sinugo man ni Marcos ang DPWH na magkaigwaning koordinasyon sa mga local government units para maplano ang mga karapat-dapat nagigibuhon sa pag-impound o kaya pagtipon ng tubig ngunya na panahon ng tag-uran para may magamit sa panahon ng tagmara. Inireport ni President Ferdinand Marcos Jr. na ligtas asin accounted na gabos ang 17 na Pinoy seafarers na enot nang nasa kustudya kan Houthi rebels. Enot nang nagpadara nin report sa Presidente ang Embahada kan Pilipinas sa Riyadh. Siniguro man ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga kapamilya asin mahal sa buhay kan 17 na Pinoy seafarers na dai nagpabaya ang gobyerno asin ginibo ang gabos na makakaya para maibalik ang mga ini sa nasyon. Kaibahan man ang Pilipinas sa pangapodan na sa nagkapirang mga nasyon para sa makaskas na resolusyon may kinaaraman sa nagpapadagos pa man giraray na conflict sa Middle East region. Siniguro kan Philippine Coast Guard ang kaligtasan kan mga mabaralyo sa dagat kasuodma para sa nakatala na pagpuon kan klase ngunya na aldaw uminabot sa 15,509 palalaog o inbound na pasahero ang monitor kan PCG mantang 11,007 man ang paluluwa sa gabos na pantalan sa bilog na nasyon. Tanganing umalalay sa kadakol na pasahero 3,322 na tauan ang pinawagas kini sa 15 PCG district kung saan 177 barko asin 23 na motorbangka ang papalayag. Naka-heightened alert man ang gabos na distrito kan PCG pati naman ang sendang mga estasyon asin substation bilang kasimbagan sa langkaw na numero nin mga pasahero dalan sa pagbukas giraray kan klase. Ipinag-orden ni President Ferdinand Marcos Jr. sa Department of Environment and Natural Resources o DENR asin Philippine Coast Guard o PCG nagibuhon ang espuersos na dai makaabot sa kadagaan an oil spill hali sa naglubog na motor tanker na may lunad na petrolyo sa Limay, Bataan. Kasunod ini kan report na nakaabot na sa Bulacan ang epekto kan oil spill kaya sinugo ang mga pangenot na ahensya kan gobyerno na magbilog nin interagency team para maprotektaran ang mga namamanwaan asin mga LGU gikan sa epekto kan oil spill. Pigrekomendar ni DENR Secretary Maria Antonia Yulo Loizaga kay PBBM na gumibo nin sa diring organic spill boom gikan sa uhot asin coconut husk o bunot nin nyog para tulos na maagapan ang paglakop kan oil spill sa iba pang lugar dahil mahal ang commercial boom asin mahaloy ang pagbakal kaini dahil sa proseso kan procurement. Sinuportaran kan Presidente ang rekomendasyon ni Yulo kaya sinugo ang mga lokal na opisyal gikan sa Bulacan, Pampanga asin Bataas o Bataan na magkoordinar sa mga non-government organization na naging aktibo kaito sa pagtabang sa mga naapektaran kan oil spill sa Mindoro para magtabang sa sitwasyon sa panibagong oil spill sa Bataan. Gusto kan Presidente na mailatag tulos ang mga organic spill boom, oil spill boom para maagapan ang paglakop kan petrolyo sa iba pang mga lugar gikan sa paglubog na oil tanker. Sinabi kan Presidente na pwedeng gamiton ang mga benepisyaryo arog kan tupad program para sa paggibo nin organic spill boom hali sa mga uhot asin bunot kanyog para makaskas na makagibo kaini asin magamit tulos bago pa man maglakop nin marhay an oil spill.
Nadagdagan ng 14 mga transport network company ang magkakaiguan in operasyon sa nasyon matapos i-accredit kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Apere ini sa 5 TNC na pig-renew kan LTFRB. Sigun kay LTFRB Chair Attorney Chofilo Guades na naglosindanin mga bagong Transport Network Vehicle Service slot para panuan ang nagdadakulang pangangaipo kan ride hailing sa nasyon. Ang 14 bagong TNC, yung Angkas Technologies, Aztec Solution International Corporation, Get Express Global Corporation, GoCab Corporation, Hail Transport Incorporated, Lego Information Technology Solution, Metropils Transport Association Incorporated, Para Express Technology Service Incorporated, Pick Up Philippines Corporation, Pure Ride Corporation, RL Shop Corporation, Taxi Philippines Incorporated, Unified Transport Operation League Corporation, asin Unla Corporation. Bako na sana ang pagtaon nin pinakahababang bid ang magiging basihan para makuhaan kontrata para sa proyekto kan gobyerno. Sigun kay House Committee on Good Government and Public Accountability Chairperson asin San Jose del Monte Representative Florida Robes na sa irarom kan New Government Procurement Act o Republic Act 12009, sisiguruhon na dai malulugi ang gobyerno sa kakaluwasan kan proyekto. Ang Republic Act 12009 na pinirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang masalida sa 21 anyos na procurement law o Republic Act 9184. Si Robes, kaibahan ni House Committee on Revisions of Law, Chairperson asin Manila Representative Edward Maceda, asin iba pang kongresista sa pagbilog kan bagong lay. Sinabi kan Lady Solon na sa irarom kan Republic Act 12009, an ikokonsiderar iyo ang most economically advantageous responsive bid, kaya magkakaigwanin criteria sa pagpili ning winning bidder. Asin bako dahil sana mas hababa ang tangro kaining presyo. Magiging mandatory man ang market scoping sa mga procuring entities. Asin ikokonsiderar ang paggamit nin mga bagong teknolohiya. Asin sinabi ni Robes na babantayan kaini ang implementasyon kan bagong lay para masiguro na papakinabangan ini kan gabos na sektor. Bareta hali sa ibang nasyon. Gadaan ang siyam katao asin dakul pang iba pa ang nagkarulugaran sa nangyaring surusuan sa sarong konsyerto sa Democratic Republic of Congo. Nangyari ang insidente sa konsyerto kan gospel singer asin pastor na si Mike Calambay sa laog kan 80,000 katao na seating capacity sa Martyr Stadium asin Kinshasa. Pigsasabing grabing surusuan kan mga tao kung saan dahil na nakahangos ang iba. Kabanan sa mga nagkagaradan ang sarong 10 anyos na aki. Sinabi ni Kinshasa Governor Daniel Bomba na ang grabing surusuan ang naging kausa ka nasabing kagadanon kan mga biktima. Pinaimutikan man kan organizer ang sahot as yung sinabing maabot siya na sa 30,000 katao ang nagiling. Nagkakaigwanin investigasyon ang mga otoridad sa nangyaring insidente. Baretang Sports, natapos sa draw ang exhibition fight ni Pinoy boxing champion Manny Pacquiao kay Rukia Anpokan, Japan. Ang laban ginibo sa irarom kan estriktong boxing rules na ginibo sa Saitama, Japan. Apersar kan daing judges, medyo nadipisilan ang 45 anyos na si Pacquiao para dominaron ang 28 anyos na mixed martial artist. Ang dating kickboxer na si Anpo, iyo ang enot ng pinatanidan na papatawan nin $5 million na multa kung gumamit siya nin non-boxing moves. Sa ultimong round, uminuran
Nang suntok sa duwa kung sa inapaatras pa ang dating senador. Aminado si Pacquiao na nadipisilan siyang patumbahon si Anpo dahil sa langkaw kaini. Enot kaini plano pa man giraray ni Pacquiao na magbuelta sa professional boxing. Ultimong laban kaini kan 2021 kan daugon siya ni Cuban boxer Yordenis Ugas sa Las Vegas. Ultimo sa detalles kang Bareta ang kamugtakan kan panahon na sa linya ang Pag-asa. Para po sa sabayang weather forecast, ngunyan na aldaw ng Lunes, tuwing namata ng low pressure area subagong aga sa distansyang 220 km norte sirangan kang Apari, Cagayan. Nananatili man na mababa ang tsansa na mabilis sa bagyo ang nasambit na low pressure area at hindi man hindi nakaka-apekto sa Kabikulan. Samantala, southwest monsoon ang nakaka-apekto man duman sa western section kang Luzon. Sa maghapon ng Kabikulan, nilalauman man na magkakaiguanin bahagya hanggang sa mapanganuro ng kalangitan. Asinyahan man ang tsansa ng mga pulo-pulong pag-uran o pagkikilat pagdaguldol na daraman kan mga localized thunderstorms. Maluya sa kutsa moderatong loros na halit sa timog sulnupan na namamatean na may banayad sa kutsa moderatong pag-alon kan kadagatan. Ang tinatay agwat kang temperatura sa maghapon, 25 hanggang 32 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:30 ninaga, masulno pa dyan alas 6:13 nin hapon. Alidigit sa Diyos ni Pag-asa, Ariel Samudio. Yan mga tugang nga detalles kan mga Bareta ang unyan na Lunes. Sa pangarang kan mga pagriba, Mardila, Angel Mostaza, Jenny Balyaran sa Newsbase, Ramir Tanay Salado Technical, Siriman Pag-asa. Kami po nagatod kan Bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing salamat kan sa indong pagantabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Maginhawang araw! Dempas Romana po! Uy,